Hayırlı sabalar, menim altınlarım, elmazlı, zümrütlı dostlar! Bugün sizlernen beraber kene menim Badene Şerpe Mızmız-zade. Bugün sabalıqnı kene ötmeknen başlaymız. Sabalıqqa hamır aşlarını aşamaylar. Bunı kim dedi? Kelinim dedi. Amma biz degil. Onıñ içün bugün biz mına böyle bir aş yaparmız. Şimdi oña lavaş deyler. Amma lavaş bu bizim adı degil. Aslında bu takos. Evel-ezelden bizim çobanlarımız tap tarlalarda on pişire ediler. Soñ evde aş pişirgende, misal içün çiberek pişirgende çetçikleri qala edi. Soñ daa rametli bitam onı böyle açıp, mına bu takoz dep onı yapa edi. Onıñ içün biz, bizge ne kerek? Mına böyle azır yufqa, pişirilgen endi, penir, yeşillik, qaymaq, mayonez, payonez öyle şeylerni men begenmeyim. Onıñ içün bizde qaymaq, sarımsaçıq, soğançıq, rametli bitam ne dey edi? Soğannen biber aşnı yaraştırır. Alamız böyle bir, onı bölemiz, bu yapraqnı. Dörtke bölemiz, çünki pek balaban olsa, biraz oñaytsız olur. Dörtke bölemiz, nelerini azırladıq. Soñ penir alamız. Onı kesemiz. Böyle pek ufaq olmasın. Pek ufaq olsa, iç de duyulmay onıñ lezeti. Mına böyle alamız bunı, üstüni yaqamız, acımayıp yahşı etip yaqamız. Böyle tizip qoyamız. Mağdanoz. Oğlumnı sevgen taraqot. Onı pek seve. Böyle sarıp qoyamız. Onı dadı daa güzel olması içün mına böyle biraz onı qızartamız. Sarı yağ da ebet. Oğlum bunı pek seve. Biraz. Vay, sarımsaq qoşmağa unutqanım. Qartlıq belâsı. Elbette, sarımsaq bu onı eñ güzel şeylerden. Sarımsaq. Aytam da, güzel de bu programma raatlıq künleri çıqa. Onıñ içün can yürekten ne sarımsaqtan, ne soğandan çekinmem, olarnı da qullanırım. Men keldim, nasıl evge kelgenimi bizge, işte, aytayımmı? Oğlum bir kün keldi, daa evli degil edim, keldi de, anam, dey, men evlenecek olam. Oy, ne ise, közümiz aydın. Amma, dey, menim soñ ne vaqıt barıp qudalıq etecemiz? Yoq, anaçığım, başta men. Onı evge ketireyim de sen baqarsıñ. Aydı, yahşı. Soñ ekinci kün ketirdi üç qız. Alla-alla, ne yapayım endi? Üç qız keldi, tanış oldıq. İşte, laf ettik, çay-qave içtik. Soñ o qızlarnı ozğarmağa ketti. Evge qaytıp kelgen soñ menden soray. Soñ, anam, qaysı biri menim kelinim, sen bilesiñmi? Elbette, dedim. Eñ arıq sarı soyu. Kerçekten, anam, sen de men kibi onı bir kereden, bir baqıştan begendiñmi? Ebet, oğlum, dedim. Kerçekten desem, evimizge kirgennen zıtıma tiyip başladı. Olarnı aylandırayıq bu tarafqa, eki taraftan qızarılsın. Ana. E, bu pişkencik men kelinime de yapayım bunı. Canı ağırmasın, onı da. Ona biraz qoyam. Mına bu birisi ise kelinime. O sabahtan sarımsaq pek sevmey, onıñ içün oña soğan qoyarmız. Mına böyle etip. Böyle olsun. Ana, azır. Ah, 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 ah. Kerçekni aytsam, bu italyanlar bizden çoq şey aldılar. Olarda da takos degen bir şey bar. Bu kelinime onı işte biraz qızartayım, amma yağsız, yağsız, çünki o diyetanı delisi. Mına misal içün, pita, pita degil, pite, takos degil, takoz. Episi tatarlardan alınğan. Oldım şu. Ana, oldı. Kelinim de quru qalmasın. Üstüne de oğluma mına böyle güzel olsun dep, onı sevimli otlardan qoyarım. Kelinim de quru qalmasın. Ana, sayğılı dostlar, bugünki sabalağımız azır. Aşıñız tatlı olsun!